Ale! Inuusussoruttorama aallartippoq. Takusinnaavarsi ullumikkut pulaartoqarpugut. Saala maaniinngikkallarpoq. Uanga ukua inuit apersulaassavakka. Immaqa imminut ilisaritilaariarunik. Ilissi kikkuisi? Uanga Maali. Ja. Kusernerini erinarsortarpunga. Taavalu naluttarfimmi sulisarlunga livredderitut. Ja, saniatigut, ja, erinarsorujoorlunga kammalaatikka ilagisarpakka. Taavalu stewardessit qinnuteqaqqammerlunga. All right. Yes. Ja. Illimmi? Uanga Marius Petrussen. Kusernerini guitarertuuvunga. Ilisimatusarfimmi erhvervsøkonomi bachelor massakkut ingerlaterujoorpara. Ja. All right. Tassa eqqaallatsiaqqammerparsi kusernerini nipilersortuullusi. Kusernerini una suna nassuiaatilaarsinnaagussiuk? Nipilersoqatigiittuuvusi. Suu. Ja. Pingasuuvugut. Akustiskimik tassami nipilersortarpugut. Jakob Sørensen massakkut Aarhusimi ilinniarpoq. Taava uagut massakkuugallarmat marluinnaasarluta appisimaartarpugut. All right. Ja. Suna nipilersoriaaseq atorpisiuk? Assigiinngillat. Kisianni akustisk tassami. Oqartarpugut imannak toqqaannartumiunngikkaluartoq kisianni cafémut tulluarsinnaasut. Soorlu erinnat assigiinngitsuugamik ukua atortakkagut nipilersoriaaseq ataasiinnaanngilaq. Ilai eqqissisimasinnaapput, ilai tassami rockimut qanissinnaasarlutik. Rockimut? Suu. Sakkortulaartut aallaa. Imannak sakkortuallaanngillat kisianni nipilersoriaaseq soorlu indie rockimut qanissinnaasarpoq. Indie rockisuugami? Soorlu qanortuunera nassuiarlara. Rocki kisianni imannak sakkortuissunngitsoq. Soorlu nipilersoqatigiit assersuutigineqarsinnaapput soorlu Coldplayikkut. Imaluunniit nunatsinni eqqarsaatigissagatta immaqa Nanook. Sakkortorujussuanngitsut. Ai, torrak. Eqqarsaatigilerlugu. Saqqummersitsinikuuisi arlaatigut? Saqqummersitsinikuunngilagut imatut kisianni YouTubekkut, Facebookikkut saqqummertarluta tassami. Taava Jaakuuna aamma Danmarkimi atuarami. Taava eqqarsaatiginikuugaluaratsigu immiusserusulluta, saqqummiusserusulluta immiuteriarlugit. Taava kisianni Jaaku aallariasaarami atualerluni. Ajornarsilaarami qanortoruna immiussissaagut, uunga nassiuteriarlugit, uagut immiussagut, Jaakumut nassiuteriarlugit, taava Jaaku taakku tusarnaariarlugit, Jaaku immiuteqqeriarlugit, uagutsinnut nassiukkunigit. Imaattorpallaalerami. Piffissarujussuaq atortussaassagatsigu taamaasiussagutta. Ajornakusuulaarluni. Kisianni taava eqqissivilluta inoorujoorpugut. Ai. Aamma nipilersortarnerup eqqarsaatigissagaanni guitarit marluupput erinarsortullu marluullutik. Taava Jaaku Sørensen guitarertuullunilu erinarsortuuvoq. Suu. Aa, taamatut. Taava guitarertarnigut assigiinngillat kisianni nipaat assigiillutik. Ilaanni soorlu uanga qatituumiissinnaavunga Jaaku qataannarmi imaluunniit paarlaalluta. Taama erinarsorneq eqqarsaatigissagaanni tulliortarput, uani erinnami Maali manna erinarsussooq, taava Jaaku tassami siulliulluni erinarsorneq immiutissagunigooq aamma arlaatigut eqqusoorsinnaassagami. Ukumi nipilersukkasi, nipilersugaliarinikuusasi, ilissi nammineq suliarinikuuasi, taalliaralugillu erinniaralugit. Suut aallaavigisarpisigit? Assigiinngillat. Ila, apeqqutaasarami, tassami. Soorlu aallaqqaammut sungiusaqatigiittaleqqaaratta, appeqatigiittaleqqaaratta, Jaakup erinniai atorneruagut. Jaakup erinniai tamatta isumaqatigiilluta, Soorlu assersuutigalugu siulliit erinat marluk. Angummaniarlunga taavalu Angalaartuarput. Angalaartuarput. Taakku marluk Jaakup erinniarisimavai, erinniarivai. Taava taamaasillutik uku guitarerlutik, qanoq imminut sanaqatigiilerput. Imaluunniit qanoq ilallugu, nassaarillugu qanoq erinaqassanersoq. Taava tassanngaanniit taallat pulajartortarput. Tassa taallat misigilaariarlugu suna tassami qanoq pinerpoq. Taava pinngortitarmik atagua takorluuleriataarparput. Taava assigiinngillat. Qanoq pinerpoq. Suleriaatsimi aalajangersimasuunngillat. Takkuteriasaartarpoq nammineq. Soorlu aamma kingullermik Eva Soundikkut pulaartorigatsigit. Tassa Kustaallu Josef Tarrallu pulaartorigatsigit. Aamma taamatut oqaatigivaat. All right. Eqqarsapajaarlunga immaqaana nipilersortartut taamaannerusartut naluara. Ila. Ila. Uanga aamma taama eqqarsarpunga. Illit aamma taamaalaartarpit. Soorlu freestylepajaariarluta. Taava, wow, torrak, taava allalaariarlugu nangeqqillugu. Freestyle qanoq nassuiaatigisinnaaviuk? Soorlu assersuutigalugu nipilersoraangatta. Imaattoq. Asulimmiatagooq Marius apperujoorpoq. Immaqa qanormaa taasarpaa, bluesi. Arlaannik. Taava apperiataartarpugut aamma. Ja, taava appittarpugut. Erinarsuunnapallut immaqa manna soorlu takorloorlugu qulleqarpoq, iigaq, ledningit. Taava taakkua qanoq taasinnaavagut. Immaqa ledning nutsat. Nutsatut taaneqarlutik. Uku qalipaatit assigiinngitsut arlaatigut symboliseererlugit. Assigiinngitsunik soorlu. Sumiinnerput apeqqutaallugu aamma soorlu freestylerneqarsinnaasarpoq. Wow, torrapajuk. Nå. Oqariarissi una YouTubekkut ikkussisarlusi. Ataaseq takulaariartigu YouTubemut ikkunnikuusimasarsi. Ja. All right. Kakkaak taannapajuk qallunaaq. Sunaana aallaavigalugu, sunaana oqariartuutigigissi tassani taallami? Imannak tassami isumaqanngilagut. Danskit allatut aamma qallunaallu. Allaanerusut aamma isigerusunnagit tassami oqaatigerusupparput. Kisianni oqaluttuarisaanerput aamma puigorneqartussaanngitsutut isigerusukkatsigu aamma taanna taalliarinikuuarput. Taava oqaluttuarisaanerput ilissi nammineq taallanngortipparsi taamatut misigalusi taamaattoq. All right, torrapajuk. Tassa aamma upperisaq, ila upperisaq tassani eqqaaneqangaatsiarami. Biibili aamma eqqaaneqarpoq. Taamani qanga inuit suna upperisarivaat, taava Biibili eqqunneqarmat tassami. Tassa taanna oqaluttuarisaanitsinni pillugu taalliarisimavarput. Aammami tassami Biibili soorlu qilaatit tassami taallap ilaa eqqaalaassagaat soorlu qilaatit toquminarsarlugit. Ullutsinni qilaatersornerit tassami takussaavallaanngillat, taamaallaat inuit ikittunnguit qilaatersortarput. Kisianni ila qilaat kinaassusersiortuunnginnami qilaat kikkunnut tamanut tikilluaqqusivoq. Kisianni taamani qanga upperisarput, tassami kalaallit upperisimasaat imaluunniit inuit Biibilimut attuumassuteqaqqusaanani oqaluffimmi eqqunneqaqqusaanngilaq allaat qilaat. Taava taanna aamma eqqaaniarlugu taalliatsinnut ilanngussimavarput. Taava tassa ilissi taakkua nammineq oqaluttuarisaaneq malillugu misigisasi tunngavilerpasi tassunga. Suu. Ja. Torrak, torrapajuk. Unaana aamma eqqaaleriarassiuk. Nassuerutigissavara nalunngisarereerpakka. Nuummioqatigigakkit. Kisianni unaana eqqaamallugu. Inuusuttuuvusi, inuusuttuaraavusi, Inuusuttuuvusi. Inuusuttuuvusi. Ja, inuusuttuuvusi. Taava kisianni inuusuttuaraasinnaavugut. Ja. Uku eqqarsaatigalugit ila inuusuttuunermi misileraanerit, imigassartorniakujunnerit, festerniakujunnerit, aqqusaagassaasartut ilaatigut. Kisianni tusarnikuuara ilissi imigassartorneq ajortusi. Ja. Suu. Nipilersortartuugaluarlusi. Unitsinnikuuarput. Sooruna? Kina siulleq? Immaqa oqarluaannaraanni uanga misissaarnera ukioq 40-para. Ukioq 40-gunarpoq. Tapersersuinermut, tassami tapersersuinermik imaqangaatsiarpoq una misissaarnera. Tapersersuineq. Illit sooruna? Tassa. Tusassavarsi. Oqaluttuareerpara. Ila, aap, aqqusaagassaarisimavara uanga taamatut oqarsinnaavunga. Inuusuttuaraallungali misilittagarerusutarsimavara kammalaatikkalu, kammaginerpaasagigaluaralu aamma. Imertaleqatigeeqqaarnikuuvugut, Pipaluugaluaq, uanga kammaginerpaasakannguara. Taava assigiinngitsorpassuarnik misigisaqarpugut, nuannisarsuarsuarsuarluta aamma angalalluta Spaniamut, taavalu Danmarkimut. Soorunami aamma taanna festi misigingaatsiarlutigu. Nuannersorpassuaqarpoq kisianni aamma qanoq forlæmper og ulemper taakkoqarluni. Taava massakkut 25 ukioqarpunga imissaarniarlunga aalajangerpara. Inuuissiorpunga, iminngilanga, ukiutoqarsiorpunga imernanga. Marius kammaginerpaasannguara aajana, tapersersorpaanga. Tassa tapersersuinermiittoq taanna. Ja. Illit tapersersorlugu maali imigassartussaarputit. Taava angutaatitaarpunga Ujarneq. Aamma imerneq ajortoq tassami. Taava oqittuaraararsuulluni imissaarnissara, imigassamut naameernissara oqinnerujussuulluni. Taava allorfimmut oqaloqatiginnittalerpunga aamma. Allorfik kikkunnut tamanut siunnersuutigisinnaavara imertarunnaarusuttunut. Aamma oqaluuserineqartartut tassani assigiinngitsorpassuupput. Reklameerilaarpara allorfimmi imaat. Imigassaq ikiaroornartoq, ludomani allallu eqqartorneqarsinnaapput. Taamaattumik inuusuttuulluni allorfik inersimasunngorniarnermut qanoq inuttut nammineq ingerlariaqqikkusulluni ajunnginnermik, pitsaanermik, inuttut nammineq imaanngitsoq imissaaritsi. Taamatuunngitsoq. Kisianni siunnersuillutik. Nammineq, ja, nammineeqqissaarluni aalajangissavara. Imissavara imaluunniit imissanngilara. Qanoq misigissaanga imereerukku. Sooruna imerusulertunga, sooruna imissaarusuttunga. Assigiinngitsut. Soorlu inuttut nammineq aalajangerparput sooq imerusunnginnerluta. Aamma iluartorujorujorujo. Imminut isumagilluni. Oqaasiaannaqqissaqalaarpunga, oqarami una forlæmpe. Fordele. Fordele og ulemper. Aap. Taava, ja. Ajunngitsortaqarlunilu ajortortaqartoq. Kalaallisut taallugu. Imigassaq. Ja. Ja. Tassa, ja. Uangaana torragilaakujullugu taanna isumaq. Inuusukkaluarluni maleruutiinnarnani allanut. Taamatut aalajangiisimasusi. Aamma inuusuttuaqqanut meeqqanut allanut appisimaartalereerpugut, meeqqanut inuusuttunut inersimasunullu. Taava tulluusimaarnartorujussuuvoq oqarluni imissaarnikuulluni. Meeqqanut aamma maligassiuisoorusukkatta. Tassami kisianni unaqqissaaq aamma pineruarput imminut. Ja. Imminuguna pisugut kisianni aamma maligassiuerusulluta taama oqarsinnaavoq. Ja. Torrak. High five. High five. Ala. Ala. Nipilersukkaminnga una appittusi nipilersugaatissinnit. Tusagaqalaarusukkaluarlunga. Ja. Ilai. Sorleq? Nalunngilaareerpakka, ilai. Arlaat atorusukkussiuk imaassinnaasoq malinnaalaartunga. Ajorinngikkussiuk. Ja, erinarsoqataarusukkuit. Ta, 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 ta. Ullorissat pujoralaat. Malugaara qaamaneq tarnima apuuffissaq takulerpara ullorissap qaarnera pinngornera avataarsuup ilaanni ullorissat pujoralaattutippugut. Naasut orpilivikkat uumasut tamatta assigippugut. Naggueqatigippugut tamatta assigippugut. Tamatta naleqarpugut, tamatta assigippugut. Takulerpara seqineq inuunera qalipaassersora malugaara naasunnguaq sikkernera naamavara avataarsuup ilaanni ullorissat pujoralaattutippugut. Naasut orpilivikkat uumasut tamatta assigippugut. Naggueqatigippugut tamatta assigippugut. Tamatta naleqarpugut, tamatta assigippugut. Avataarsuup ilaanni ullorissat pujoralaattutippugut. Naasut orpilivikkat uumasut tamatta assigippugut. Naggueqatigippugut tamatta assigippugut. Tamatta naleqarpugut, tamatta assigippugut. Nanu. Naa, iteqqaammingaarama iggiaga imaattulaarpoq. Taannaqa oqarpusi cafénut tulluartoq. Eqqissisimaassalluni tusarnaassallugu nuannerpoq. Ia, soorlu. Ia. Ia. Naammattoq. Qanoq. Una nalinginnaasumik qatitunerulaartumik atortaraluarparput. Jaaku appeqatigisaratsigu Jaakulu immitsinnut tulleerluta. Taava massakkut marluinnaasalernitsingaanniit. Ima. Ia, qataannerusilernikuuarput. Nipiga. Nuanneqaaq. Tassa ullumikkut aatsaannguummat siuliani taamatut una oqarniarsarisunga. Siuliani eqqaavarsi saqqummersitsissamaarniarlusi, taanna sulissutigissamaarparsi aat? Ja, qaquguussanerpoq. Ja, aamma. Eqqissiivillusi ingerlarujoorpusi. Ulapinngilagut. Nå. Ja. Kisianni inuit utaqqerpaluttarput. Ja. Ja. Aperineqartitaasarput. Tamarmik aamma pigineqarusukkaluarput. Fanninngortoqallattaavoq, amerlatikkiartorput tusarnaartut. Qaqugunagooruna immiussiniartugut. Ja, ja. Immiussiumaarpugut qaquguussanerpoq. Ajunngilaq, piffissaqaqaagut. Ja. Ja. Tassalu massakkut naggasiisariaqalissaagut. Kusanarnerit nipilersoqatigiit pulaartoqeqqammerpagut. Jakob Sørensen eqqaavaat Danmarkimi atuartoq. Taava Jakob. Maali Hermansen, Marius Petrussen. Qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi. Ja, qujanaq. Uaguttaaq. Naja. Inuusuttorama tamaanga killeqarpoq. Qujanaq isiginnaarassi. Takuliu.